Panikuna, yanukunkichikchu manachu? A ver, yanukuqkuna, manapas wakinqa yanukuyta yachankichikchu quizás. Yanukuy yachaqkuna, tullpachapi yanukuqkuna, makita uqarichik, a ver, warmikuna. Ahí está, ya ves, llapachaykichik. Qharipas yanukunmiki. Icha saprantachu kañarun yanukuspa. Umpumisi hinaña saprapas rupasqaña. Yuyaymanarichik, tullpaykichik mankaykichik timpuchkaptin, tullpaykichik wañurun hinaptin, manka hinallachu timpuchka? Hinaptinqa imaninkichiktaq? Utqaymanmi pawaykunkichik, warmatapas kamachinkichik, apuray chay tullpaymi yaw misuykuchkan, puku pullaway, mankaymi chirirun, sí o no? Pero fuygu kanqa, mankapas timpunmiki. Fuygu kanqa, sopapas miskimi lluqsin. Fuygu kanqa, segundopas sumaq miskimi lluqsin. Pero mana fuygu kanqachu, mana yanunkichu, hinaptinqa papay, imataq mikuypas qispinqa? Chawa chawamiki. Gloria a Dios. Hinaptin kanan yuyaymanarisun, tantiarisunchik. Munachwanchu rikchariyta, kawsariyta? Claro. Mana rikchariy kawsariy kanqachu papay, hinallami kasunchik, chupete, hinallami guaman rasu, alala. Chunta urqu alala. Dios mío, necesario papanchikpa presenciaman asuykunanchik. Último tiempopiraqta kakuchkanchik. Sasachakuy tiempomanraqta yaykuykuchkanchik. Chaymi kayna fiestakunapiqa qunqanayki tukuy ima. Problemayuqpas hamunki, dificultadniyuqpas hamunki, nanayniyuqpas hamunki, ima situacionniyuqpas hamunki. Desde punkuman chayaykamusqaykimanta imatataq ruwarunki? Taytapa makinman churaykuy. Imaynatataq taytapa makinman churawa? Supongamos kay kachun paquete. Kaypi hamuchkan paquete, no sé imañay apakamunpas. Chayaramusaq, churaykusaq ñawpaqninman, gracias. Taytay, kaypim problemay, kaypim nanayni, kaypim situacioni, kaypim necesidani, kaypim deuday, kaypim papay tukuy problema familiar tukuy ima. Makikimanmi churaykamuni, laduykimanmi churaykamuni, qanmantañam kayqa dependenqa, Señor, kananqa librem alabakusayki. Listo, se acabó. A su nombre. Kananqa papay kachkankichik, ay, oraykullawanman, ay, makillanta churayku, imataq ñuqaykuq karaniku. Dios mío. Hasta panaykuna toda la vida maki churachikuyllapim, toda la vida umallayman makita churay, umanpas jalakurunñam tanto maki churasqa. Claro. Dios mío. Necesario kachkan maki churaypiraqchu? Asunto problemaykita qam churay Tayta Diospa makinman. Tayta Diospa makinman churaykuy, listo, entregaykuy. Hinaspayki qamqa servikuy Tayta Diosta. Pero hinalla kanki, hinaspayki manachkanki, uraykullaway, yanapaykullaway, ama hina kaspa ñuqapa, manaña urata rabiakunkiña kanpas. Uraytapas munawanchu, ingridutaq kasqa. Eso es cierto. Pero mana, si papay, mamay, qamkunapa finikichik necesario pipas maki churasunaykichikpaq. Huk punchaw kachkaraniku Chuclucucha llaqtapi, Acobamba Chuclucucha. Pasarán por lo menos 20 o 22 años. Chay fecha. Dios mío. Kaymanta, claro, más hatun, por lo menos iglesiaman yaykurura, por lo menos siquiera yaykuram 500. Hawa calle pero una quedakuram otro 500. Dios amado. Maymantaña huk runa hamukurapas. Radio Avance puntata kara, yo sé que hamkura uyarikichik kaykunapi. Chay Radio Avance man pusawara. Chaypi hermano finado Félix Salazar. Pay karqa chaypi. Chaypi wawqi panikuna. Dios mío. Cuando chaypi, por favor, tranquilo kaykuwaychik, ama manam rimawanaykichikta munanichu. Uyariychik. Karqam sábado tardita, cerca a las 9 de la noche. Taytapa presencia manifiesta karamun. Dios mío. Tukuy hawa callepim runa estirakurusqa pampapi. Qué maravilla. Dios mío, tukuy hawapi runa quedakusqa una vez. Mana sayay atipaqkuna, taytapa atiynin. Testimonio chay tuta, cualquier cantidad. Pitaq paykunaman makita churara. Solitos han recibido. Hinaptin chaypim hukllataña hukchallanta willasaykichik. Huk warmi masikichik huknin makinwan pachanta takyachikullasqa, huknin makinwantaq sakuymanta hapikaramuwan. Hinaptin ñuqa chutakuchkani sakuyta ayqichikuchkani. Porque estoy agotadísimo, cansado. Hinaptinmi niwan, pastor, pachaymi muntukurunqa, uyariway niwan. Ñuqañataq nini, pero wiqawnikitaq allinta ya watay, hukchu ñuqa watasayki. Hinaptin niwan, uyariway niwan. Hinatama atencionta prestani, porque estuve agotadísimo, cansadito. Chaypim niwan, pastor, wiksaymi hamurqa kayna inflamación. Iskay warmi wawaykunam peleakurqa. Hukninmi pusamuwananpaq favorninpi, hukninmi contranpi, hasta yaqam huknin kay warmi wawayta maqapurapis huknin. Qampa culpaykipi mamanchikta imapas pasarunqa, qanwanmi yanapas yuraqpas kasun niykuram wawayta. Cierto huknin niwan, chaynatam niwara. Inflamacionwan hamurani. Pero kana imata pasarunqa. Wak punkupim, pastor, poder de Dios niramutiki wichikuykusqani. Hawaymanmi huk warmi wiksaypi tiyaramuwan, chayllapaqmi kasqa inflamación. Dios. Lapsukurusqa wiksa. Dios amado, mire, maytam Tayta Dios obrata ruran. Una vez wiksa lapsukurusqa. Entre razón llapa walipas yaqa muntukururan. Dios mío. Otro, uyarichi. Huancayupi chayna avivamiento fiesta kakura una vez. Y chaymanmi fiestaman ñuqapas rirani. Congregacionaymanta huk hermanonchik congregacionaypi kaq. Fierro hapirusqa chakipi, chakin punkirusqa, huknin zapatoyuq, huknin chapla sandaliawan risqa fiestaman hinallapas, hina wiqrullapas dale, hina wiqruriki. Avivamiento qallakaykamun, kusikuy qallakaykamun, taytapa presidente manifiesto qallakaykamun. Dios mío, chay chaypis huknin kaqnin hermana danzakuyta qallaykus kamas chakipi sarurusqa. Wiqru chakipiraq saruru, chay horallaqa ay, gloria a Dios nin. Chaymanta kikinpas qunqarusqa. Danzakuyta qallakuykus kikinpas. Maypis cuentata qukurun, fiesta chay tuta tukuramun, autota callepi suyachkan automan qispimunanpaq, chaypis cuentata qukurun. Pero ¿por qué he venido con zapato otro? Mi pie era hinchado, una vez chakin chuñurusqa. Taytapa ruwayninqa maravilla. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Imallatataq taytanchik necesitan ñuqanchikmanta. Corazón dispuesto, rimarichi, corazón dispuesto. Vamos, corazón dispuesto. Corazón dispuesto, chayllatam taytanchik ñuqanchikmanta necesitan. Ima niwanchiktaq libro de Oseas capítulo 10 versículo 12. Kanan Bibliata hapichi. Vamos, vamos. Oseas capítulo 10 versículo 12. Capaz mi ninkichik maypitaq chay Oseas. Antiguo Testamento pim kachkan Oseas. Capítulo 10 versículo 12. Ima niwasuntaq Oseas libro. A ver, leekapamusaykichik. Uyarinkichik ña ya. Anotakuna, anotakuykichik, wasipiñam leenkichik, leekapamusaykichik. Oseas capítulo 10 versículo 12. Con la bendición del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Imaninta palabra. Sembrad para vosotros en justicia. Sembrad para vosotros en justicia. Segad para vosotros en misericordia. Qué linda palabra. Primero nin sembrar para vosotros en justicia. Hinaqatiqnin segad para vosotros en misericordia. Kuyakuywan. Hinaqatiqnin haced para vosotros barbecho. Haced para vosotros barbecho. Porque es el tiempo de buscar a Jehová hasta que venga y os enseñe justicia. Imaynam kay asuntoqa. Kana yuyaymanari, tanteari, pensari. Atendimuy kayman. Taytapa palabran niwanchik. Yapachamanta, tarpukuychik, qamkuna, hatun, pero ama mana allin kusapiqa, allin kusapi, justiciaqa allin kusam. Chaynataq cosechaychik, qamkuna cosechaychik kikikichikpaq kuyakuywan, kuyakuywan. Hina qatiqnin nin, chaynataq qamkuna barbecho. Imataq barbecho? Qamkuna barbichota ruwankichikmi icha manachu? Tarpukunkichikchu icha manachu? Ima tiempotaq barbichota ruwankichik? A ver. A ver, vamos, definición. Imapitaq? Agostopichu icha imapi? Agosto. Abrilpim barbichotaqa ruwarunku, tikrarunku champata, ya está. Agostopiqa allpacharunkuñamiki. Lógico. Hinaptin qawariychik, tiempon chaypapas kan. Allin tarpukuy munaqa, allin chakraman, allin semilla churakuy munaqa, hatunpi tarpukuy munaqa, qawaykun sumaqchata, estudiaykun sumaqchata, analizaykun sumaqchata, imatam tarpunqa, saratachu tarpunqa, trigutachu tarpunqa, abastachu tarpunqa, arvejastachu tarpunqa, imatam tarpunqa. Hinaspa nin, kayta kay cosecha lluqsirunqa, imatam kay qullqinwan ruwarsunchik, ganancianwan ruwarsunchik. Extraordinario. Chaymi barbichota ruwakuy tiempollanpi, imapaq. Papay, mamay kaypi nichkan, haced barbecho porque es el tiempo de buscar a Jehová. Barbicho ruwayqa imataq? Orakuy, vida espiritualmanta rimamuchkani. Vida espiritualninchikpi barbicho ruwayqa, orakuy, ayunay, taytapi makinman churakuy. Barbichota ruway. Necesario cada iglesia. Orakuy, ayunakuy, taytaman asukuykuy, taytaman pawakuykuy, taytaman brincakuykuy. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Manamiki papay, mamay, tarpuruspayki paqarintinmanqa cosecharunkichu. Manamiki tarpuruspayki hukillanmanqa ya productota hurqurunkichu. Chaynapunim kanan punchaw orakunki, manam paqarinllachu chay respuesta hamurunqa. Hamurunmanmi parte watamanta, hamurunmanmi killamanta, hamurunmanmi watamanta, hasta kimsa watamantapas hamunmanmi. Chaymi chay barbichota hina ruwakuy, oración, ruego, clamor en el amor de Cristo Jesús. Necesario orakunanchik, necesario ayunanaykichik. Kaypi kachkani ñaqa makinta uqarimun pichqa suqtalla, kay wasiyuqmi kani, kay congregacionyuqmi kani nispa. Pero imatataq ruwaychik? Chay pichqa suqtalla orakuychik. Taytay, casa de oraciontam hatunpi qawayta munaniku. Taytay, casa de oracionnikum ruwasqa kayta munaniku. Papay, adobewanpas, ladrillowanpas, utapiawanpas ruwasqa kachun. Kuyayllapaq casa de oracionta munaniku. Ventanayuqta, wayrallapas yaykumunanpaq, intillapas yaykumunanpaq, achkiyllapas yaykumunanpaq. Kayta munaniku taytay, hatunta munaniku taytay, manam ñuqayku kayna uchuyllapi kayta munanikuchu. Achka runa hamunanpaq, achka congregante, chayta imatataq ruwachkanki? Barbichota hinam preparachkanki terrenota. Huk punchaw Tayta Dios respondemuptin chay wasiman alma juntamunanpaq. A su nombre, a su gloria. Ñaqalla, ñaqalla, qamkunaman testimonio hina willachkaraykichik. Punta congregación ñuqapaq haykallapaqmi kara apenas 250 runallapaq. 250 runalla juntaruq. 250 congregantes hasta púlpito hasta kaykam juntaruq una vista. Pero Tayta Diosta orakuspayku, mañakuspayku, imatam ruwaykuniku? Tayta Diospa wasinta basta hatun ruwaruniku. Hinaptinqa iglesiaqa mirakurun al doble, al triple, casi al cuádruple. Multiplicayta qallakuyku. Chaymi papay rikcharinanchik. Chaymi papay mamay maypi kaspapas. Mana Tayta Diospa wasillanpichu, hasta propio wasikipipas. Hasta propio wasinchikpipas. Imayna wasipitaq kayta munanchik? A ver, por favor, un poquito de silencio, por favor. Manam asikuna wasichu, manam divertikunaykichik wasichu. Un poco a mí me gusta seriedad en este campo. Hinaptinmi wawqi panikuna Tayta Diospa sutinpi. Si qamkuna Tayta Diospa wasinpipas hatun wasipi piensankichik, hasta propio wasikipipas hatunpi piensachkanki. Tayta Diospa wasinpi kananta allin cosakunata munanki, hasta wasikimanpas munachkanki allin cosakuna kananpaq. Necesario. Kaykunam sumaq yachachikuykuna entendinapaq. Hinaptinqa chayna kaptinqa trabajasunchik. Tayta Diospa wasinpaq trabajay, wasikipapas trabajachkanki. Tayta Diospa wasinpaq ayunachkanki, orakuchkanki, hasta familiaykipaqmi chay trabajo ayuno. Gracias a Dios. Ñuqapas qawarini, ¿verdad? Yo tengo dos hijos varones. Mi hijo mayor tiene 44 años, es pastor también en la iglesia, pastor de jóvenes. Él trabaja con todos esos jóvenes, con ese más de 150, 160 jóvenes trabaja él. Su esposa, cristiana evangélica. Él es mi nieto. Él es tercer nieto, ¿no? Paypa mayorninkuna kachkan iskay. Están en la universidad ya. Cristianos también, dedicados en la obra. Chaymi qawarini, gracias taytanchikman. Mayor churi, esposa, dedicado a la obra. Tengo 4 nietos, ellos también hasta taksachapas, dedicado a la obra. Universidad kaspamos, nunca paykuna, tayta Dios manda, ellos están metidos. Chaymi karan pay, pasama, papito, vamos, llévame a la obra. ¿A cuánto hemos ido? Tú, Ayacucho, siempre con mis nietos viajo. Ellos ya conocen mi trabajo. El otro es mi hijo Rogelio, también es casado, también de carrera profesional, administrador de empresa. Su esposa también es una contadora, también cristiana evangélica. Tiene una pequeñita, también cristiana, totalmente dedicado a la obra con nosotros. Chaytam Tayta Dios qahuwanchik. Chaymi ñuqapaqa mana mancharinaypaq pinqakunaypaq kanchu. Familiamanta rimasaq, con derecho voy a hablar. Wawa churimanta rimasaq, con derecho voy a hablar. A su nombre, a su gloria. Avivamientoqa mana iglesiallapichu. Avivamiento en la casa. Avivamientoqa mana alabanzapi kusikuyllachu. Alabanzapi danzakuruyllachu. Avivamientoqa kuyasqa wawqi panikuna, Tayta Diospa palabran riqsiy. Tayta Diospa palabran yachay. Tayta Diospa palabranman hina kawsay. Tayta Diospa palabranman hina puriy. Avivamientoqa papay, mamay. Hay 19 pasos fundamentales avivamiento ukupi. Qawarinapaq, avanzanapaq. A su nombre, a su gloria. Hinaptin Tayta Dios imatataq munan? A ver, qamkunapaq nichkaraykichik. Barbecho, manam cosechapas importawanchu, manam imapas importawanchu, barbecho importawan. Kay palabramanta. Barbecho ima ninanmi kasqa? Espiritualmente, orar, ayunar, permanecer en el camino del evangelio. A ver, runa kay material vidanpi barbichota ruwakunqa, rabiaspanchu, piñakuspanchu, qillakuspanchu ruwanqa, icha kusikuywanchu, icha animowanchu, ánimo trabajo, producto urquruyta munaspa, allin tarpuyta tarpukuruyta munaspa, allin cosechata urquruyta munaspa, sunqunpi kakuchkan chay cosecha qawariy, cosecha urquruy, sarata kaspa, papata kaspa, arvejasta kaspa, habasta kaspa, trigota kaspa, cebadata kaspa, mayqinta kaspanpas urqunqa allin cosechatam, chaypim sunqun kachkan, chaymanmi qawachkan. Y chaynapunim razón kaykichik número 1, avivamientota munay, corazón dispuesto, corazón preparado, corazón dispuesto, corazoniki kachun Tayta Diospa, corazoniki kachun Tayta Diosman preparado, imanasqa Taytapa kusikuynin qawarunaykipaq. Kaypi kaqkuna pastorninchikmanta qallarispa, kay llaqtapi, kay Wayllay Grandepi, sutinpas Wayllay Grande, iglesia grande, congregación grande. Chaynam kayta deben, claro, grandes, llaqtapas grande. Entonces todo que sea grande, pues. Hay que profetizar, todo grande. ¿Cuánto dicen amén? Hinaptin kaypi kaqkuna, papay, qaparichik Tayta Diosman. Ayunaychik Tayta Diosman. Corazonikita kichariy Tayta Diosman. Gran avivamiento. Mayraraq kaypi llaqtapi avivamiento qallakuykunman. Lirkay llaqtamanta mayraq runa kayman astakaramunman. Kaypi avivamiento qallakuptin Qallamarca llaqtamanta, Huanca Huancamanta, Acobamba llaqtamanta, runa ripukamun kayman. Busca avivamiento la gente. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Uchuyllata willasaykichik partimanta. Munawaqchikchu? Listo. Huk punchaw, pay tata tapapanchikpa ovejanta michipakullachkaptin, apenas karaniku wata. Watam karaniku. Hinaña wata parte. Iglesiam kara kusikuy una vez. Dios mío. Alabanzapiqa iglesia kuyurikurquña. Ñataqmi alabanzapiqa iglesia kuyurikurquña. Chaylla kaptin allinchik kanman. Mana nunca ñuqaqa qawaranichu. Claro, kikiy personaypiqa kara experiencia. Pero mana nunca qawaranichu. Hasta chay fichakama, congregacionpi, hasta hermanokuna, hermanakuna pampakuraman wichiykuruqta. Mana qawaranichu. Chay ñuqapa caracol. Huk punchaw, joven, primer joven de la iglesia, oracionta dirigichkaspa, púlpito qipanpi estirakurusqa. Mancharikuruni ñawiy qawarutin. Hinaptin nini epilepsia chik hapiru. Dios mío, imamakama epilepsia, epilepsia chik hapi. Pawaykuni papay, mamay, uqarinapis kayni makiwan. Kay kaynallaña maki umanman chaykuna faltaykuchkara. Electricidad hina pasaruwan. El inglés voz rimaramun. Siervo inútil está con mi poder. Cuerpo y chukchurun mancharikuruni. Pasakuni. Kuchupi qunqurakus orakuni. Orakuy tukuyus qawarinaypaqa sayarirusqaña. Dios amado. Otro día, una hermana, orakuspan papay hinapi serirusqa. Pero hina chayna sirimpa lengua rimakuchka. Nunca qawarani chayta. Espanto ñuqapaq. Dios mío. Ni hinalla pasachu. Huk punchaw yapataq. Huk hermana chaynataq. Kuchpakurusqa kuchpanpa profetiza. Chaymi nikichik manam profeciapa contranpichu kani. Profecías son precisos. Exacto. No dura. Para mí profecía no dura. Apenas me profecía ñuqapaqa puede ser un minuto a más 2 minutos. A más. Preciso. No es largo. Palabra preciso, exacto. Hasta hayninpa wata, tawa wata qhipata, operacionniypaq. Ñuqa esposay, wasipi yachaqmansi hermana chaypiwan kimsariniku orakuq, ayunakuq. Las 5 de la tarde taytanchik rimapayaykuwan. Siervapas simintakama. Siervo, no temas, entrarás conmigo y saldrás conmigo. Listo. No hay rodeos. Palabra exacto, preciso. Emergente. Chaymi profecía total. Umaykimanta hasta chakikima pasaron. Listo. Esa es profecía. Chaymi profetizaqkuna orakuychik taytanchikman, papanchik sabiduríawan utilizakusunki, palabra preciso, exacto, ratuchalla. Par de minutos. Mana kutiykuspa kutiykuspachu. De largo, no, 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 no. Disculpen, hermanos. Hay que pedir a Dios. Huk punchaw urqaykuni 140 mujeres, uyarichik. A Cerro Vista Alegre, Huancayopi. Primer día, ayunopi sábado punchawta. Papacito, profecía, guay. Hasta linlipipas profetizarwan. Dios amado. Taytapa palabranwan discerniyta qallaykuniku. Sábado tardemanqa profecía chayarun huk iskayllaña. Domingopaqa cero profecía. Dios amado. ¿Qué ha pasado? Domingo madrugawtaqa demonio manifiesta karapastawan. Dios mío. A las 5 de la tarde, domingo tardita. Cierto, y taytapa presencia manifiesta karani. Ahí sí. Preciso, taytapa manifestación. Exacto. Chayta orakuychik. A su nombre. A su gloria. Aychanchikqa aycham. Aparwachwantama aychapas. Chaymi wawqi panikuna, consejo mañakuq rillani. Chay tiempo alguna vez uyarankichik Huancayo llaqtapi kara. Iglesia lluvia tardía en prolongación Piora. Chaypi karqa hermano Eudocio Blas, ahora es finado. Taytapa utilidadninwan. Gracias. Payman pasani, mejor consejakaramusaq, manam kaynaqa allinchu kanman, mejor consejota mañakaramusaq. Ñuqapas wawaraqmiki. Apenas iskay wata imallaraq pastoreachkarani. Pasallani consejo mañakuq. Oficinapi chaskiykuwan tiyaykachiwan. A ver, willaway tapukullani, willallani, llapachanta tapukuni. Uyariruwan kantuchanmanta willakusqayta, hinaspa umachanta aywiykuspa niwan. Hermano Paco, tu iglesia está satanizado, está endemoniado. Una vez hinapi papay qipicharuwan. Kutikamuni papay callenta waqapakusti. Wasiman chayaramun esposay tapun imanintaq. No quiero saber nada. Último iglesiata renunciar. Dios mío. Umayman churakuruni. Kanan tardeqa culto kanqa manam papay takichisaqchu, puro adoración. Puro adoración. Adoración pipas papay acaso iglesia sukita. Pipas pawayta qallaykunqa makitam churaspaymi reprendisaq. Dios mío, aycha pensamiento, aycha pensamiento miki. Ciertoypi huknin hermanokuna danzayta qallakuykutin, Dios santo, makitam churani, Makita chur hasta cielo raso kama se alcanzaron hasta. Dios mío, asuntos de Dios pues. Ima kanchik runa sayrachinapaq. Dios santo. Hinaptinmi chaymanta hukpaq nini. Kanan tardeqa, huk cultopi kanan tardeqa manam pipas sayanpaq takinqachu, todo de rodillas. Pastor Leoncio churakunata de rodillas, toditos de rodillas, obediente, qunqurakullanku orakuniku. Alabanzata takinku qunqupar, qunquranpapas danzakun. Dios mío. Chayllaraq kanman, papay. Experiencias personales. Huk punchaw. Kay linlichaytan papanchikpa voznin kuyayllapaq hamun. Kanan tumpata karunchay. Orakuchkaptiy, niwan, siervo, imponga la mano sobre cada cabeza y dale un soplo. Dios mío. Aychaychu kay, icha imam kay. Santo Dios. Makita uqariruni. Churaykunaypaq kachkaptiy aychay rimapayawan. ¿A quién has visto soplar? Humillakuruni. Por la segunda vez. Hatarispay paskarani yapachay makita churaspa reprendinaypaq. Yapamanta segunda vez voz hamurun. Siervo, imponga tu mano y dale un soplo en su frente. Santo Dios, otra vez. Chaypiqa makita churarunimiki. Wayratapas, airetapas tomaruniñam. Aycha rimaruwan. ¿A quién has visto soplar? Makita qichuruni. Hina kachun. Dios mío. Fiesta espiritual chaykaramun. Congregacionaykipi, musuq temploykupiña. Fiesta espiritualpi papacha mamacha. Suchu aparamusqaku suchuta triciclopi. Entregakuykuptin suchuta apaniku chanchasman triciclopitaq. Carrowanpas apaymanku, ruq kayniykuq karan. Triciclowan apaniku bautizaramuniku hina suchuta kutichimuniku. Dios amado. Las 4 de la tarde karan. Oración tukaruwasqa. Manam chay iglesiapi karachu chay fecha papay, manam chullachallapas banca karachu, ni sillapas karachu. Manam runa pisiparachu, sayan pacha. Qharipas warmipas sayan pacha. Plataformapi juntay juntay. Hermanonchikkunapas. Dios mío. Kusikuykakuchik. Oracionman qallaykuptiymi, chaypim eso sí kimsa kutitakama rimaruwan papanchik autoridadwan poderwan. Siervo, imponga tu mano sobre cada cabeza, dale un soplo y verás mi gloria. Chaytam eso sí papay mana aguantarunichu. Ya no. Plataformamanta bajaykaramuni. Papá, mamá, empecé a poner la mano. Imataq pasakurun? Taytapa atinin iglesiaman yaykukaramun papay mana soporta atipana. La mitad richkani administrastin, suchupas wasallanwan tusukuchkasqa pampapi. Dios mío. Qawaruni suchu tusukuchkasqa pampapi wasallan. Imapas kachun, sigo adelante. Waknata richkaptin hunin siervo corriykaramuspa urmuyman tupachaykaramuwan. Siervo, el Espíritu Santo te está hablando. Kutirimuni maypitaq rimawachkan. Suchu rimachkasqa lenguapi. Uyarichik, pero uyarichik. Chaymi papay hatu hatun discernimiento tukuy kaykuna trabajando. Chay suchupa simintam nichkasqa, chay suchupa paraltikupa simintam nichkasqa. Mi hijo es hincha de Alianza Lima, hincha de Universitario, hincha de Sporting Cristal, y nunca va a dejar de jugar su deporte. Demonio. Este no es de Dios. Este es demonio. Chaypen papá y mamá. Cielo, aire, tierra, demonio, escúchame, en el nombre de Jesús, ¡fuera! Iskaykama reprenderte, hinapi suchu lewikuru. Wañuchunpas, ¿qué me importa? Sigo adelante. Dios mío. Iglesiapi manañam kanñachu ni chaypiqa kanchu ni este órgano electrónico, nada, papay, papacito, bombochawanmi iglesia danzakuchkan, kusikuy, ay, imam papay, qharikunam kakuchkan una vez, sinka warmikunam mana sayay atipaq, lenguapi rimaqninmi rimakuchkan, parten papay, makimanta aysar, Dios mío, qué mover del espíritu. Punkumanta kutirimuni, suchuchuq papay, pawakuchkasqa manaña suchuñachu, sayampaña. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria. Todo el demonio había salido. Paralítico paró, empezó a caminar. Dios Señor. Chaypi en fiesta tukura, hermanos, chay sábado tardita como las 8, 9 de la noche. Tukuy callepin papá y mamá imam wak bendición yayku karamora. Nunca en la vida waknata qawaranichu. Dios mío. Huancavelicaman tariran banda, la fe andina tansire. ¿Acaso paykuna susikakuykuraachu tukayta? Waqakuqninmi waqakuchkan, danzakuqninmi danzakuchkan, lenguapi rimakuqninmi lenguapi rimakuchkan. Taytapa atiynin avivamiento yaykuruspaqa papay, Dios mío, mana sayachi ati imachi kakura día del Pentecostés. Imachi kakura taytapa atiynin. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Gracias Taytanchikman. ¿Cuánto dicen amén? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Gracias a Dios. Yapachamanta rimarichi, corazón dispuesto. Corazón total dispuesto. Ayunakunaykipaq, orakunaykipaq. Taytapa atiyninmanta yarqasqa, taytapa presenciamanta yarqasqa. Linlichaykipas listo, taytapa voznin uyarinaykipaq, simichaykipas listo. Haykataq munachuwanchik, a ver, ñawinchikta Espíritu Santo ribalsarunanta. Munawaqchikchu? Ñawichaykita Espíritu Santo ribalsaron, Dios mío. Qhawarispallayki riqsiykunki imapi problemapi kasqan, ima huchapi kasqan. Ñawinta qhawarispayki. Makinta hapiykuspayki riqsiykunki. Puriyninpi riqsiykunki. Hasta pachakuyninpi riqsinki. Discernimiento. Dios mío. Huk punchaw ñawiwan qhawani experimentani congregacionipi una chica de 17 años. Discernimiento, papá, ojos abiertos, no con ojos cerrados. Campaña ruraraniku. Campaña tukuru. Llapa runa ripuku. Campañapi quedarusqaniku 35 personas más o menos. Chaypi huk hermana quedarusqa éxtasispi. Imapaq niykusqani, papay, esposayki ma, ari esposaymi. Kursi papa hatariykarachim. Pawaykun esposan hatarichiq, acaso esposanta hatarirachinchu? Electricidadpa pasasqan hinam qhari rikarirun lengua rimakustin. Chaychallam contagiaruwanku chay 35. Chaypim discernimiento qallakuyku. Chay hermanacha 17 años nijo era de Paucará. Chay hermanam discernikuyta qallakuyku. Asuyku, kantuchaman declarayku. Kay vidayki, kay rimayniki, kay kawsayniki, kayna. Kantuchanmanta papay huk choferman chayarun. Choferpas chaypi sayachkar choferta niyku. Yuyachkankichu, hijo? Ñaqa ladoykipi wawayuq warmi tiyasqanta. Chay wawayuq warmiqa acaso solterachu kara, madre solterachu kara? Manachu qusayuq kara? Imanasqa qam codiciaranki esposoyuqta? Pobre chofermi hinapi lapikurun pampapi laqakurun una vez qaparikusti. Mana discernimiento kanchu iglesiapi, no hay nada, papay. Dios mío, senqaykipas winkusqa felizmi tiyanki. Pero donde hay discernimiento poderoso, maravilloso, a su nombre, a su gloria. Chaypi yuyachkani. Angelni tambalearisqa kachkara estudionmanta. Payman chayaron, churita niku de frente. Hijo, imatataq munanki? Papaykipa vidanmi kawsayninmi makiypi. Cualquier rato papaykita pasachikunaypaq. Huérfano quedaytachu munanki, wakcha quedaytachu munanki? Chaypim Angelni verdad. Chay mayor churi qaparin hinaspanmi nin, a mi papá no. Ponte derecho, hijo. Apoya a tu padre. Dios mío, chaypim pasakun llapa ima papay. Chaypim qawarini, tayta, chaypim qawarini hasta taxita pusaramunku. Taxipi chayaramun chofer católico taxiwan. Huk hermanallam chay taximan qispirun papay, mamay, lenguapi rimakustin. Chofer católico hinapi papay timonnin hapikusqa, hinapi lapikurun. Taytapa atiyninqa, taytapa atiynin. ¿Quién podría soportar la presencia de Dios? A su nombre, a su gloria. Gracias al Señor. Chaymi corazón dispuesto. Taytapa presencia qawaykunaykipaq, taytapa gloria qawaykunaykipaq. A su nombre. ¿Otro milagro más quieren escuchar? Sacsamarca llaqtapi, Huancavelica Sacsamarca. Chaymi por muchas veces ñuqata niwaq kurik, uyarinkichik qamkuna seguro tiempo. Leoncio Paco dice sopla, Leoncio Paco dice tumba, Leoncio Paco dice, uy, danzarín, bailarín. Así me han dicho. Esa iglesia sigue, pues. Así Dios ha hecho. Sacsamarca llaqtapi. Domingo, sábado punchawtam kara. Por la primera vez predican chaypi chayrani. Jovencito. Hinachkaptinmi chaypi Pastor Zacarías Villa riqsirankichikmi. Alguna vez pay chaypi kachkan. Pastoriachkan yaqa 11 ancianallata, todo ancianata fiestata ruwakurak todo mamakulla. Dios mío, pero qué manera taytapa utilidad. Chaypi wawqi panikuna cuerpo y chukchu mancharin. Por la primera vez experiencia predicanaypaq. Chaypi tay oración y nichkani taytay mensajeta qunqaruchunpas ama predicanaypaq. Oracionmanta papay ofrendaman pasaruchun tukuruchun chayllapiña ama predicanaypaq. Imanasqa ñuqapa kuripi manchayki plataformapi qawachkani mayor siervokunata. Ñuqaqa qipa wiñay wawamiki. Pastorniwan pasayku niwati munanichu qipachallapi, kaychallapi papá. Mensaje chay hora chaykamuptin pastornin kananmi predicanqa hermano pastor Leoncio Paco Huancayomanta hamunqa hermanokuna qawanaku. Pitaq chay Leoncio Paco? No hay pues. Y no me conoce. Wakmanta lluqsiramuni. Plataformaman chakiyta primer chakiyta peldañushaman churaykuchkaptiymi taytapa presencian papay umamanta chaki pampaykama cargaruwan. Hinaspami papay kay linlichayman buscamurun. No des mano a nadie. Secretos de Dios. Plataforma siervos, buenos días, buenos días, buenos días. Mensaje maykamalla duraron. Mitad del mensaje. Llaqtaman aguantarunchu. Derramamiento de lágrima. Plataformamanta llapachallan siervo bajakuyku de rodillas. Dios amado. Qué bendición. Paqarintin dominguta. Las 7 de la mañana, 8 de la mañana. Culto matutinal tukuykamuchkananpaq. Diácono niwan, papay, wakpim kachik, unquq kachik, hakuchik rirusunchik, vamos. Ya, vamos, pasan unquqman. Pationman chayaykuptin, pationpi, verdad, joven, más o menos 17 años, iskay llama qara hawanpi, paqo qara chukarpa chay hawanpi, frazawan, lata lata, frazawan tapaykusqa, ushurayachkasqa, corredorninpi. Mamanñataq tiyachkasqa ladunpi, panin kasqa, paninpas ladunpi tiyachkasqa. Yaykuruni, hinaspay nini, papi, entregadoñachu kanki manachu? Ari, entregakuruni. Listo. Qamqa mamay, entregadochu kanki manachu? Manam ñuqaqa Señor entregakuymanraqchu. Hayka tiempota suyanki? Suqta killa ima suyaypas, suyachaypas manapas. Ah, ya, listo. Qamqa señorita, chay chica piensara bromeasqaytachu, imata chay chica piensara? Algo yo lo notaba. ¿Qué autoridad? Hinaspa nini, señorita, manam ñuqaqa kay wasikita hamuni burlakunnikichu ni broma rimaqnikichu. Si mana Diospi creyespaykiqa kaymanta pasakuy, o si no wasikimanpas wichqakuri. Manam kaypi estorbota munanichu. Chica convertikurun papay color de tomate. Hinaptin maman nin mejor ukumanpas winakaramuyan. Cierto hatariron, chica seqakuykun cocinanta hawanta ukunta wichqakaramun, listo. ¿Para qué voy a necesitar un estorbo? Pues? Orayta qallaykusqata yapamanta Tayta Dios niwan, un vaso de agua fría y poco de sal. Hinaptin nini mamanta, mamita, vaso chiri yakuta aparamuway, kachichata winachaykamuy en el nombre de Jesús, tráeme. Maman pawaspa, verdad, yakuta aparamun, kachichata winaykamusqa, makiyta churaykuspa oraruni, oraruspa chay unquq jovenman tomarachini a las 8 de la mañana. Chiri yakuta, qawaychik. Chiri yakuta tomaruspan joven katatatayta qallarin. Mana chiri katatataytachu. Calor le cargó total. Makinmanta hapiykachiptin, hapiykuti joven sayariramun. Ricin nacisqa oveja uña hina tambri tam. Tambri tambri hatarilluan. Wiqawnin yuraq mantilwan watasqa. Chay mantilta hurqur, ¿qué autoridad también? Mantilta hurquruni, hawaykuptimi kay waqtan kasqa uchku kay sayay. Chaynintam yawar yaku timpukamuchkan, a la vistam intestinunpas kuyuchkan respiraptin. Dios amado. A su nombre, a su gloria. Chaypim wawqi panikuna, Dios mío, Tayta Diosta nini, Taytay qampa makikipi. Hinachkaptinmi joven nin, pastor, kananpunim bautizakamusaq. Mamay pantaluyta camisayta quykamullaway. Maman quykamun pantalonninta camisanta. Manam paninqa rikarimunpas último maypi chay chaypi puñurachu, no sé. Hinaspami pantalonninta pantalokuykun, camisanta camisakuykun, ñawpaq rikutan pasakun kinra kin, kinra kinra pasakun. Desayuno tukuramun, bautismoman pasakuniku. Bautismoman chayaruniku, Sacsa markapi riqsiqkunaqa de repente riqsinkichikpas, escuela, colegio qhipallanpi kara Campo Fulvito, chayman chayaruniku, chaypi pastorta Tayta Dios utilizaykura, chaypim nira, manam kaypi kanqachu clase dividida, lúnico wawachakunallam rinqa estudiaq, wakinninchikqa llapachanchikmi. Dios mío, karqam 12 del día. Chaypim sientiykurani, libro de los Hechos imaninmi, wayrapa pukusqan, yaku parayuq wayra pukusqan hina hamura taytapa presencia. Chaynam chay estadioman chayaramura, taytapa atiynin. Ñuqapas papay yaqan pampaman ripurrani. Qawariraypami banda pampapi, llapa qhari warmim tukuy pampapi, bombopas pampapi, instrumentum pampapi. Ay, Dios mío. Siempre nos faltaba un curioso fotografiata tomaramusqa. Hasta ahora tengo de recuerdo esas fotos. Guerrapi wañuchisqa hinam runa tukuy pampapi lewi quedarusqa. Chaymanta hatariniku, Río Jordanman pasaykuniku 14 bautizantes. Hamuchkasqa Juan el Bautista, pitaq hina pastor, yuraq camisachayuq, azul corbatachayuq, yuraq pantalonchayuq. Papanchik niykuwan, ahora bendice, hijo. Papay, hamuy, qunqurakuy, vamos a orar. Makita churaykuni, Juan Bautista mayu patampi wañuku. Dios santo. Alabanza takikuni kawsarinankama. Ima experienciakunata qawarani, les cuento todo esto. Hinachkaptinmi chaymanta chaymanta reaccionaramun, ya está. Oraykuniku, yakuman pasaykun. Primer bautizante, lenguapi rimakustin lluqsikamun. Segundo bautizante, profetizastin lluqsikamun. Tercer bautizante, éxtasispi lluqsikamun. Manam chullachallapas yakumanta lluqsimunchu normal. Total Espíritu Santo juntasqa. Ima wak bendición chayaykura chay llaqtaman. Dios mío. Qawarinaypaqa waqtan uchkuña yakuman yaykuykuchkasqa. Chay waqtan uchku yaykuykuptin, Taytay makikipi qammi kanki wak vidapa dueño. Cielota qawarispa orakuspay qawarinaypaqa yakumanta waqtan uchku pawakamchkasqa. Gloria a Dios, gloria a Dios. Dios mío, waqtanpas llikichun, ¿qué importa? A su nombre, a su gloria. Dios amado. Hinachkaptinmi papay mamay, iskay anciana diáconokunaman siqaykachin kulchawan tapaykuspanku. Pasarunmanmi cara 10 minutos ima. Qunqayllamanta, gloria a Dios. Chismosutaqman kanchik. Llapa runa pawan ñuqapas pasanitaqman. Huknin diácono amuq diaconisam lewikurusqa, huknin diaconisam tiyampallaña tusukuchkasqa. Imataq pasarusqa, pastor? Papay, mamay. Chaypim ñuqapas milagrota qawarani. Chaymi chay milagro. Chay waqtan uchkum una bichata tapakurusqa. No hay hueco. Chayta iskaynin diaconisa qawarusqa, razón huknin wañukura, huknin hina papay tiyampallaña tusukusqa. Dios santo. No hay hueco. Total, llutachata wichqakurusqa. A su nombre. A su gloria. Santo amado. Chay tarde Santa Cena. Iglesia Sacsamarca total llenucha. Bancatapas chuqarurakuña. Hinachkaptin huk hermana manifestamun. Pastor, visionpi qawaykuni, Cada copa Santa Cenapim vela prendisqa hina nina ratakuchkan. Manam kaymanta lluqsinqachu pipas, no sé. Ima horas kay fiesta tukukunqa. Pastor Danini, pastor. Santa Cena copa llapachallanpaqchu alcanzarunqa? Alcanzarunqam, pastor, sobrachanqaraqmi. Listo. Santa Cena tomay qallaykuy. Tanta mikuykuqa tantata mikurunku sanuchallam, normal comieron. Copa tomaykuypi papay imam yaykukaramun? Taytapa atiynin. Chay tuta yaqa kimsa bancatam ñuturusqaku. Punkupas trancakurunmi. Ima horam fiesta tukun? 5 de la mañana. Chaymi taytapa atiyninqa riki. Chaypim Tayta Dios niykuwan. Única vez, última vez has llegado. Santo Dios. Hinaptinmi ñuqa nini, wañukusaqchu papay, ripukusunchu taytay, imataq chaytaq última vez yaykanmi. Chaymanta hasta kanan punchaw. Ya no aparezco. Chaymanta miki papay acusacionkuna qallakaykamuna. Maymantam taytapa atiynin qallarikamun, chaymanta demonio hatarikamun. Ayacucho llaqta denunciaykuwan, Asambleas de Dios denunciaykuwan, hina Pentecostal masinchik denunciaykuwan. Pero chaypimi qhari kayta yachasqanchik. Mana miki papay chay denunciakuna calumniakuna kasqa chukchupaqchu. Chaymi apamusqanchik madurez. Chaymi apamusqanchik fortaleza. Chaypim experimentayta yachasqanchik allin cosakunata a su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. ¿Hay sueño? ¿Cierto? Chay puñu imaykichikta qarqurunkichik. Segundo paso. Papay, mamay, avivamientota munay, rikchariyta munay, Espíritu Santota munay, corazonchaykim dispuesto kayta deben, abierto. Tayta Diospaq. Espíritu Santo yaykukuykunanpaq. Segundo paso. Hay una problema. ¿Quieren saber? Wakichallan, wakinqa yachayta munanchu. ¿Quieren saber? ¿Dónde has perdido el primer amor? Parte nin, imaynancha lengua primanku, imayna profetizanku, imayna visionkunata qawanku ñuqa. Pero puntataqa sueñokuranim, puntataqa lenguapi rimaranim, puntataqa ari visiontapas qawaranim, pero kananqa. ¿Sabes imanasqam chay pasaron? Kaypim kachkankichik. El 80%, casi 90% primer amor perdeq. Imaynataq chay primer amorta pastor perderuyman kara? Entregakusqayki horaqa imaynataq karanki? Iñikusqayki horaqa imaynataq karanki? Fiel, mana cultomanpas faltakakuy munaq. Oracionpipas orakuy munaq, ayunopipas ayunakuy munaq, diezmopipas cumplikuy munaq, imatañapas ruwaruy munaq, Tayta Diospa palabrantapas atistin, mana atistinpas pimanpas rimachikaq kanki. Pero kunanqa, kunanqa imata pasaron? Refrigeradoramanta loro urqusqa hina. Huk punchawsi loro llumpay umananay loro kara. Lorota hapirus dueño hinarusqa refrigeradoraman. Hinaspa qunqarusqa como 4 horas. Chaymanta lorota yuyarirun. ¡Mi loro! Pawaykun loronman lorota kichaykuptinqa loroqa yuraq, yuraq ya sayallachkasqa. Pero mana wañusqachu. Kichaykuptin loroqa yuraq, yuraq lluqsirarus tapsipakurun. El apra nunca muere. El apra nunca muere. Loroqa kasqa aprista. Dios mío. Chaynaña qamkunapas totalmente congeladormanta lluqsisqa hinano una vez. La carne nunca muere. La carne nunca muere. Dios mío. A su nombre. Ima niwanchiktaq libro de Apocalipsis, capítulo 2, versículo 5. Libro de Apocalipsis, capítulo 2, versículo 5. Kay iskaychallanta rimasunchik. Hay bastante para hablar, pero esto necesita larga enseñanza. Kaypim nin, kaynata, uyarichik. Llapachaykichikpaq limusaq. Apocalipsis 2.5. Recuerda. Palabra nin, recuerda. Qichwapiqa ima nintaq? Yuyari. Yuyari. Por tanto, ima ninantaq chay por tanto, chaynapiqa. Chaynapiqa. ¿De dónde has caído? Maypitaq wichiruranki? Castellanopi nin, ¿de dónde has caído? Quichuapi nin, maypitaq urmaruranki, maypitaq, manam urmasqaykitachu rimachkasunki espiritualmente. Hinaspam nin hina qatiqnin. Y arrepiéntete, wanakuruya, y haz las primeras obras. Chaygaya palabra nin. Yuyari, maypitaq primera obra perderuranki. Pitaq culpable? Esposoyki? Esposa? Maypitaq primer amorta fracasaruranki? Mana esposaykipa yachasqantachu, esposoykipa mana yachasqantachu, wawaykichu culpable, vecinoykichu culpable, amigochu culpable, amigachu culpable, pitaq culpable? Icha kikikichu culpable? Dios mío. Manam igual challachu pipas, pero cada uno, partes de repente, no sé, partes mana pipa yachasqanta, hasta tragotapas wingurura. Partes mana, hay que ser claro, de repente warmipas, ima huchamanpas purqarullan mana imapa pipa yachasqanta. Caída del primer amor. Fracasó. Qharipas de repente igualito, jovenpas, sipaspas. Dios mío, sipaspas, fiel kakuchkan, taytapa vasun kakuchkan, chaymantaqa rikariramun chupete, waytapallana, alala, hinki, aru, lapi. Dios mío. Purinpas kurkumpallaña. Imanas, imata pasarsunki? Wiksaymi nanan, wiksanchu nanan acaso, wiksanmi punkichka. Dios amado. Fracaso, desgracia, vergüenza. Hinaptin qhawariy chaypim yuyaymanari tanteari, chaymi chay primer amor, mana chay primer amorta perdeptikiqa, Dios mío. Maqachikuwaqpas hinam, golpichikuwaqpas hinam, qarquchikuwaqpas hinam. Primer amor es primer amor. Chiripas chirichu, wayrapas wayrachu, parapas parachu, lastapas lastachu. A su nombre, a su gloria. Chayqa yachayta nin, yuyari, maypitaq chay primer amorta perderuranki. Pitaq culpable, manam declarawanaykiparaqchu, ni declarakunaykipaqchu. Chayqa Tayta Diosman asuykuspayki, ari kaymi papay. Maypitaq chay oración chinkaku, maypitaq chay ayunay ganas chinkaku, maypitaq cultoman asisti ganas chinkaku, maypitaq vigilia asisti chinkaku, maypitaq chinkakun Dios Tayta servikuy ganas. Algo ha pasado pues. Deudachu problemata ruwarsunki. Mano dibi kaynikichu imamanpas aparsunki. No sé. Pero has perdido el primer amor. Chaytam nichka. Yuyari, maypim wichiruanki hinaspayki wanakuruy. Tayta Diosman willakuruy, kaymi qallariynin, kaymi inicio. Hinaspayki imanintaq wanakuruy. Hinaspayki chay primer obrata ruwayta qallari. Ayunakuytachu munaranki, ayunayari. Orakuytachu munaranki, orakuyari. Taytapa wasinpichu kayta munaranki, taytapa wasinpi kakamuy. Palabratachu willakuyta munaranki, willakamuyari. Chaytami nichka. Primer amor, yuyari, imakunatam ruwaranki. Chayta kanan chirirachinki. En el nombre de Jesús. Hina qatiqnin imanintaq. Pues si no, manachu chayta ruwarunki. Manachu chayta ruwarunki. Uyari, palabra manam ñuqachu nini, palabra si no, vendré pronto a ti, hamurusaqmi qanman. Señormi nichkan, hamurusaqmi. Hinaspa imatatas ruwarun hamuruspan. Y quitaré tu candelero de su lugar. Ay, Dios mío, si no te hubieres arrepentido, manaya wanakuruychu, manaya primer amorman kutiykuruychu, manaya chaykunata reconoceruychu, hinaptinqa ñuqam hamurusaq, hinaspaymi qichurusayki candeleroykita, chay candelero qichuyqa imataq, iskay kusam. Tayta Diosmi aguantanraq, resistinraq, tranquilizanraq. Manañachu papay chay warmi qhari reconciliakuruspanpas punta kuyakuyta maskanqa, hinalla kanqa, hinaptinqa taytam kuyakuyninta qichurusunki, bendicionnintam qichurusunki. Chaymi huknin. Segundo lugarqa imataq, hasta vidaykitapas kitarusunki. Hinaptinqa sasa, mejor wanakuruy. Imataq secretoqa kachka, reconocikuy, yuyarikuy, maypim huchallikuranki, maypim pantaruranki, imamanmi wichiruranki. Cada qhari, cada warmim yachan imaman wichirusqaykita, maypi primer amor perderusqaykita, pim culpable chay primer amor perderunaykipaq. Hinaptin chayman kutirispayki, taytawan reconciliakuykuy, taytawan vidaykita solucionaykuy, hinaspayki primer obrata ruwayta qallari, primer rurasqaykita ruwayta qallari, hinaptinqa hatun hatun kusikuymi kawsaynikiman vidaykiman kutirimunqa. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kawsariy, kawsariy, papay. Kanachallam oracionman yaykurusunchik. Orakuyta munankichikchu? Ojalá. Último, tukupaykunaypaq. Huk kuti kachkarani Wanaspampa ukupa. Esposaywan chay tipanmi carroypas karraqchu. Esposaywan chayaruniku chayman. Como las 3 de la tarde. Riqsirankichikmi kaykunaman hamunapas seguro hermano Gregorio Guamán. Pay chaypi kara. Allin joven, allinraq. Chayaykuptiyku oracionpi kakuchkasqaku. Templo punku qhipachaman asuykus chaypi sayaniku orakuniku ñuqaykupas. Esposaypi. Oración tukuramuptin hayaykuwan plataformaman pasaykachillawan. Chaypi siervo asuykamuspa niwan. Pastor Leoncio. Punku qhipanpi machullay machullay lamparata qawaruni. Visionniypi. Ñawiyta kicharispa qhawaptiyqa qamllataq sayasqanki chaypi niwan. Yapamanta ñawichayta wichqaykuni machullay machullay lámpara akchik anchikuchkasqa. Yapamanta ñawiyta qawarini qamllataq sayasqanki. Hinaptinmi Tayta Diospa voznin nimuwan kanan tutas iglesia originalta qawasun. Ichu. Chay tarde nini, pastor, kaymanta tumpa mas hatunñam templo. Pastor, ama hawapi culto kachunchu, templo ukuman winaruy. Algom taytapa ruwaynin. Mensaje tocaruwan chay tuta. Qué maravilla. Tayta Dios mensajeman pasaykuchkaptin niwan. 5 minutos de mensaje, 10 minutos de alabanza. Pitaq mensajeta qunqa 5 minutos. Pero Tayta Dios niwan chayqa chaynata 5 minutos de mensaje, 10 minutos de alabanza. Chayaykuni, presentakuykuni, manapas huk texto bíblico leykuni y hasta 5 minutos complicó. Hinaptin hermanos, gracias, mensaje ha terminado, chaylla mensaje kara, manam ñuqapa nisqaychu, Tayta Dios masqami. Hermanokuna admiración qhawarwan. Kanan alabanzata takiykusunchik mensaje tukusqanchikta. 15 minutos de mensaje. Alabanzata takiykuniku. 7 minutos de alabanza, llaqta kuyurikurun. 10 minutos de alabanza, Taytapa presencia yaykukaramun. Dios amado. Uyari. Chaypim yapamanta taytanchik niwan. Unge a mis siervos. Qawarini, hermanonchikkuna mayorkuna kakuchkan, presbiterokuna kakuchkan, Huancavelicanmanta hamuqkuna. Ñuqaqa qipa wiñay wawami. Imaynam paykuna ñuqa ungisa. Sujetakullani. Por la segunda vez yapamanta niwan. Te he dicho unge. Esposayta nini, hija, pásame aceite oliva. Aceite oliva tapaqaniku siempre unquqkuna oranaykupaq. Kaynapi punkuchapi quykamun. Hinaptin, siervos, pónganse de rodillas toditos. Obediente, llapachallanku. Primero pasaban aceite chama makichayta, churasqa urqunta makita churasti, churasti, churasti pasaran. Kutiriramuni, papay, mamay, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Qawarinaypaq, papacito, papacha Gregorio Guamampas kaypimi muqullanwan tusukuchkasqa. Iskay kaypi huk misa kasqa, misa ukumpi iskay obrerokuna, papay, mamay, Dios mío, wasallanwan tusukuchkasqaku. Imam atiyaykukarama. Chaypim huknin hermanonchik lluqsiramun, hatariramun, lamita piyupayña. Microfonota mañaykuwaspa nin, pastor, anunciaykusaq kanan. Hinaspam nin, llaqta uyarichik. Sacsa markapim kayna pasakurura, hinaptinmi ñuqa nirani, anticristum kayqa nispay. Leoncio Pacoqa anticristum nirani, yananakuman chaykamuspaykum, cola realta hermanonchikwan iskayniykum tomaranikupas, hinaspaykum rimaraniku anticristo nispa, kayqa ñuqaykutapas kanan anticristopa espiritun hapirullawanku. Santo Dios. Chay tutam taytapa atiynin. Total. Culto imayra tukura, 2 de la mañana. Paqarintin. Wawata chayachimun, pichqa, no, chunka wata pasñachata, siminpas una vez patasqata. Mana 15 días mana mikusqata. Huknin wawachata chayachimun sullkachanta 7 años niyuqta. Total grave unqusqata. ¿Sabes imam chay pasaron? Maman asuykarachimunlla wawachakunata. Pasñachapa simintakama niwan. No, mana pasñachapa siminchu, palabranchu riman, pero qharipa voznin rimamun. No me acerques, te tengo odio, niwan chaynampata. Ah, este es el espíritu del demonio. Pitaq kay wawapa taytan. Wawapa taytan qhipamanta pawaramun papay lukuyachisqa hina. Asuykaramuspami declarakuyta qallakuyku. Warmiytam saca vueltarani, fiestapim tusurani, carrera caballo. Llapachantam qhari declarakurun. Declarakuyta qhari tukurun, wawa sanoyarusqa. Dios amado. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Chaypim huk hermananchik lluqsiykamun. Tayta Diospa atiyninwan laduyman chayaramun. Hinaspami esposayta nin: Hija, manam qamqa hamuranki munaynikiwanchu, ñuqam pusamurayki. Manam chay hermana ni ñuqata riqsiwarachu, ni esposayta riqsirachu. Hinaspami nin: Hija, imaynanpitaq siervoyta dejaruyta munaranki trabajomanta lluqsiruptin? Porque municipalidad Huancayopi ñuqa trabajarani totalmente con asegurado, beneficio. Mi esposa asegurado, mis dos hijos asegurado, yo asegurado, sueldo fijo. Chaymantam renunciaykurani por amor a la obra. Chaytam niykun esposayta. Ari esposay niwara, mana trabajaptiki imapas ñuqa kaypi kasaq, mejor ripukusaq. Sapayki quedakuy kaypi. Chayta Señor niykun claro chanta. Hinaspam esposayta nin: Sierva, manam kikinchu churiyqa trabajomanta renuncian ñuqam. Paypa siminmi ñuqapa simiy, paypa ñawinmi ñuqapa ñawiy, paypa makinmi ñuqapa makiy. Hinaspam niwan: Siervo, pusasayki mana nunca chayasqayki llaqtallamanmi. Chayanki única vezmi. Hinañam chayanki iskay kutita, chaypas llaqtay orakuptin ayunawaptin. Manam kanñachu tiempo, más tiempo devoranaykipaq. Chaymi chay fichamanta kanan fichakama mana nunca chayasqay llaqtallata mas chayani. Chayasqay llaqtata may kutinichu. Gracias. Chaymi a veces taytapa palabran kantunmanta kantunkaman atisqaykama churaykunay qamkunapa vidaykichik. Manam ñuqa qamkunamanta yapamanta nisaykichikchu kay llaqtaman kutimusaq nispa. Anqaqaqa ninchu, antaqaqatapas chayaniñachu. Qaruwapatani qaruwapatapas chayaniñachu. Uchkupampa chaykunata chayaniñachu. Única vez he llegado. Chuño mayutapas chayarani. Tampoco, ya no llego ya. Tuku tukuy lugares, lugares. Qallan markatapas chayaniñachu. Qayamullawanku, ruegallawanku, no hay tiempo. A su nombre, a su gloria. Chaymi wawqi panikuna tanto, tanto testimonio willanakunapaq. Ñawiwan qhawasqay, vidaypi palpasqay. Suchukuna imayna qhawarisqan, qatarisqan qhawasqay. Grave situacionkunapim runa masinchikkunata, cristianokunata tariykullarani. Dios mío. Quizás kaypa servichaykusunchik último. Manam ñuqa mas kay situacionkuna willanaypa tiempo kanqachu. Kinas kay tarde uyarikuychik. Siervo masiykuna, con siervo masiykuna. Kachkanami tiempo, corrisunchik, kallpasunchik. Huk puncha pasajita urquykachimuwan Tayta Dios, rumbo desconocido. Muspayniypi hina, agenciata chayani pasajita urqumuni iskay runapaq. Huancayo llaqtamanta carroman qispiykamuniku, rumbo desconocido, Acobamba laduman. Chay tiempo ni riqsiranichu ni Paucará, ni chay tiempo riqsiranichu ni Huancayo Pampa. Chayaykamuni papay mamay, 2 de la mañana Huancayo Pampaman. Chaypi bajarusqaniku. Dios santo, tutayaypi. Hamuqwansi niwan, pero pastor, maytaq kay lugar? No sé, mana riqsinichu, pero imamanta pastor hamunchik? No sé, imamay hamunchikpas. Razonta nira Nicodemota, Tayta Dios, Señorninchik Jesucristo. Hombre espiritual pa vidanta mana riqsinkichu. Manam wayrapas hamamunanta riqsinkichu. Maymantam wayra hamun, maymanmi wayra rin. Nadie conoce. Es igual. Chaypi ni chay llaqtapi ni luzpas kasqachu. Empresa pasakuptin, Ñawiyku tutayarun, ni linternaykupas kanchu. Ñawiy qawariptin chaypi huk runa kuyuchkasqa. Qharichu warmichu imataq kay nini. Warmi kasqa. Señora, kay llaqtayuqchu kanki? Hinaptin warmi kasqa medio cascarrabia iracundo. Señor, machasqachu kanki imataq? Kuskachu carromanta bajamunchik. Ñuqaq kay llaqtayuqpas niraykim, señora. Manachu kay llaqtayuq kanki? Manam, señor. Manam, señor. Manachu kaypi por si acaso evangélico riqsikullawan? Evangelistachu kanki? Ari evangelista cascarrabiallapas kasqa sirviente. Servikuy. Kunachallan suyaykuy chayllata. Kunachallan hermanoykita pusaramusayki. Hermanoy pusan pasa. Las 2 de la mañana pawarachimusqa. Wawqichanchik lluqsinamun, manam tapuwankuchu maymanta hamusqa pikasqa ni pikasqayku. Segundo pisoman qhispirachiwanku, chaypi kama suyawasqaku, huk kama ñuqapaq, huk kama pastor asistente. Puñuykachiwanku. Chaypim nini, kaynachi kay hermanonchikkunaqa suwatapas puñuchinman. A su nombre. A su gloria. Dios amado. Paqarintin achikaramun, maletinchayku aysakuspa paqakamchkaniku. Chaypi hermananchik lluqsiykamun. Hermano, maymanta hamukuqpas kaychik wasimantaqa manam pipas rimanchu mana mikusqaqa. Qué piadoso. Qué piadoso. Carteraman lluqsiruniku, carterapi iskayniyku maytataq risunchik. Maytaq pero kay pastor tapukusunchik maypi kasqanchiktapas. Huk hermanonchik carteranta qispiramun. Carteranta qispiramuspa asuykaramunku rimakuykuna, asuykaramun. Hermano, hermano chus niwan ari. Maymanta hamuchkanki niwan, Huancayomanta niwan. Papay qamqa Huancayomanta hamuqqa riqsichkanki punim Leoncio Pacutaqa niwan. Qawaruni. Paytachu riqsiyta munanki nini. Ari riqsiyta munani. Imaynanpi yachanki Huancayop kasqanta. Qayna killachallata Sacsamarcatan hamusqa. Chaypim pasarunña tawa killaña. Chaypim casetninta apamusqaku, mensajinta apamusqaku, uyarichkaniku, unquqkunam rikura, sanun kutikamusqaku, Espíritu Santowan juntasqakunam kutikamusqaku, Tayta Diospa kuyakuyninwan. Chaymi paypa munay hamunanta maskachkani. Maypipas risaqmi nispa. Chaymi mensajinta uyarichkaptillaykum casetninpas tukuykuchkañam, imata ruwasaqkupas. Waqaniku mensajinta uyarispa nispa. Gracias a Dios. Willakurusaqchu amachu, willakurusaqchu amachu. Tapuchaykuna yapamanta, riqsiyta munankichu, riqsiyta munaspaymi papay tapukullayki. Kikinwanmi parlachkanki. Altomanraq pawarun hinaspami chakimanta umankama qhawapayaruwan. Jovenchalla kasqanki ñuqaqa machu yuraq uma gordo runachik niraykitaqa. Kayna qhawasqallayki. Makiymanta aysarikuspa asikuwan. Ñuqañataq qhipanta irqi warma hinapas qhipanta chikani. Hina qhipayta pastor asistente. Chakata pasaruniku, chimpapampaman chaparuniku, chaypi taytapa presencianta sentiruni. Algo hay en esta casa. Apurado chaman pasani. Dejarus. Wasipa ñawparin patioman yaykurusqani. Patioman yaykurti cocinapa frentenpi, qamkuna hina warmi más o menos de 45 años. 40 años habrá sido. Huincun pachalla, karka pelarayaq ladunpi. Una vez nanaywan ñakarisqa. Manam kanchu wasillayki, manam kanchu saludo. Warmi makikita uqariy. Makinta uqarirun, orakuyta qallakuykuniku. Warmi wawan 17 años niq se chaypi. Profetizayta qallakuykun tullpan patanpi pukunan hapikusqa. Presencia total. Yaqama warmita pampaman taytanchik liwinpas. Ñuqanchik imatapas tayta ruwari. Oración tukurun tapuykuni, imayta kanki? Umaymanta chakiykama waskapa liyasqan hina kachakuykurun. Librim kanki, kanan mayllakuy. Taqsakuy, wawaykita limpia, yanukuy, arreglakuy. Chayta niykuspa lluqsiykamuni, hawapi hawapi huk qhari suyawachkasqa. Payqa pasiwan hanayman huk chakataña pasarachiwanku. Kimsa mudu ripuchkaniku mana parlasti. Chakata chimparuniku chaypi niwan, warmichallaymi suqta killa mana kamamanta hatariq. Imataman ñuqataqa rimapayawanki? Tayta Diostaya ni ñuqa imataq kani. Dios mío. Wasi pationkama chayaruniku. Wasi pationman chayaruniku. Pay puntata yaykunankara. Ñuqa nini, qhipapi queday qamqa ñuqa puntata yaykusaq. Warmi masikichik suqta killa kamapi. Mana hatariq, mana sayariq. Qosanpa aburrikusqan, familiankunapa aburrikusqan, medicopa tukusqan, brujupa tukusqan. Dios amado. Chaytam yaykuruni. Yaykuruspa. Dios mío. ¿Acaso papay wasillayki kanchu? ¿Acaso yaykuykamusayki orakuykusunchik? No, Señor. Locota hinam papanchik yaykurachiwan frazadanpa puntanta hapirachiwan llapachayanta en el nombre de Jesús. Suqta killa mana hatariq warmi tirun sayarirun. Frazadata tukuy pirqa waqtaman laqarachiwan. Qusanta rini papacito warmikita pachachi. Qarim kasqanchik cobarde. Huktam hapin kachaykun, huktam hapin kachaykun. Lata kasakawanpas yaqallan kikinpa kasakawanpas warminta walaykachi. Lata lata pachata hapirun, chaywan wichayta urayta watarun, warmi saqakaykamun hawaman. Imayna locuta qichayramun yachi. Esposonta nini, lleva su zapato. Zapato hapikus qipan saqayku. Lluqsiruraypa hawapiña warmi chukchullachkasqa sayanpa. Laduchampi yaqa kimsa watachayqa maqtacha. Ya, kay wawata mamay uqari, kay patioykita wawa marqakusqa muyuman. Dios mío. Wawata ñakayta uqarirun, yanaparan qusaqa ama yanapaychu. Uqarirun. Primeroqa kaynalla patiota muyuman. Chay chaygamus kachaykunan kara, ama kachaykuwaychu. Por la segunda vez, segunda vez jamás cortiña. Chay segunda vez kutiramun kachaykunanpaq. No, por la tercera vez, en el nombre del Espíritu Santo. Tercera vez corri corri chayaramun, laduyman chayaran wawata kachaykurun. Imataq kanki? Totalmente libre. Señor, sano, cuerpo challay. Manam, Señorchu, Pastor León Chupaco nin esposo. Dios mío. Chaypi qawarani taytapa glorianta. Chaymanta pasakamuniku. Huancayo plazaman, plazaman chaykamuniku. Parque chara mana plazaraq pasuwara. Chayman chaykamuniku. 30 warmi yupay huñunakurusqa. Maymanmi pastor rinki? Qampa risqaykiwanmi kuskaripukusun. Pero maytataq qamkuraq rinkichik? Mayman risqaykimanmi pastor rinki. Chayman ripusun. Ciertoypi pasakurinku maletintinkuta apiykuspayki maypis desayunopas almuerzopas kanchu. Carreteranta lluqsiganiku yaqa 30 warmi qhipaykupi. Tukuy urqumanta imachi wak gloriata qawarani. Tukuy urqumantam warmikuna uywanta dejaspan, qhipinta dejaspan hamuspanmi carreterakunapi wañusqa quedaraku. Taytapa atiynin. Chaymi qhipakama ñaniwara simikimantam pastor lluqsimuq electricidad hina, reflejo hina. Manam resistiranikuchu. Taytapa ruwayninqa maravillami. Hatariykuchik. Gloria a Dios. Haykataq taytapa atiyninmanta yarqachikunkichik. Manam kay llaqtaykita hamuni. Imapas convencerunayraykuchu. Manam kay llaqtaykita hamuni. Imapas aychaypa munayninwanchu. Kay llaqtaykita hamuni. Taytapa atiynin willaykuq. Taytapa nisqan vidaykiman kawsaniykiman churaykunaypaq. Sasachakuy tiempopi, dificultad tiempopi Tayta Dios qatinaykipaq. Chaytam ninki Diospa sutinpi. Wiqiywanmi rimapayayki. Amam Tayta Diosmanta karunchankichu, amam Tayta Diosmanta qipankichu. Kanan tardim qanwan kachkani paqarin kay uraqa. No sé, ya estaremos cerca Huancayo. Gracias a Dios. Gracias, gracias, Padre. Gracias, gracias, Hijo. Gracias, gracias, Padre. Gracias, gracias, Hijo. En la lucha prueba, tú estás conmigo. En la lucha tú estás conmigo. Sí, Señor. Gracias, gracias, Padre. Gracias, gracias. Gracias, gracias, Padre. Gracias, gracias. Gracias, Espíritu Santo. Perdóname. Soy pecador. Soy de...